Karbi Prime Time Birta long pen kado kabi upon to make carton na pazarik long carton. Tangte Karbi Prime Time Birta Arjuita. Angtong Musical Society pen kapado Karbi Anglong Idol Season 4 angdung kitika cepate long aprang sianong e banghini alunse piatumsi parisim ponlo. Kedam tang pre ni phai kre narke pen chimit me pin pen pre ni phai korai hini ani anke ni phok ki choklo. Athe DMCH mate Dipu Medical College and Hospital along VK long kisung thekte kapora hot ake joy pen Team Tiger NGO asong atum via ke joy pen rabdun lo. La pen kiso ke rap ke long pen ajok alang litum pen mekri buprup si kero pajirpo. কিহৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনাইছে ইহঁতৰ কাৰণে টিম টাইগাৰক টেষ্ট দিছে কেতিয়া দিছে টেষ্ট Team Tiger NGO atom pen ar niwang jimit me pin pen VP pon. La pen pini pre ni phaing ko ra hiniar nita virwar chai teron arong amekar biren teron la pen kawe kramsa pia tuma sopia dagwam bobita teron pi dipwasor dharamnala prem sunar alangni kesopik VP nang chipu pen via ke joy pen Team Tiger NGO atom pen VP pon lo. La pen thu Team Tiger NGO pen ke kai kya por ta rata pharmacy karjabapot Kiddu kisung arat atumalong ke cirabdun berji. La penile tuma phanang biruta lote cirabji aphan ke jisek ding nupota ningje. Ini alang itum tim Tiger pen. Kaddo gawe nang cirabdun aja ni lia. Honglo kisu kedo ni lisupi bobita teron ti wirwar chai teron arom. Laso kisu kini asu awi kijang abang arjon ibang ibung abi kihen nulu pusi doktor pen nai khana masi niliphan kene dokka chilang pen dak diku medical long chiwan danoi po masi chiwan lo laso chiwan det pen abi pinangji pu pen nili bong thom nili jongjung chipi lo la pen ke ong e chot pen tim Tiger atum nang kerabdun alang litum aning ke me pen ajone alang litum ke klem abang pu halidar atum misen pen ajone alang litum ne kirap dun pot am so se alang litum han churu lo la pen Team Tiger la son thak tha kirap pen ke nili alang tuma phan ke churu pen anutin sita me churu dun ho nang gi palam the alang dun alang litum phan mi sen pen nili lam the alang litum han chipi dun iglo ho nili tum rong sivel la sam chom sivel lo alang li terang sa ho sin nang tim malong amunet tum phanang pachini dun pen ang kirap dun alang lita mi sen pen alang li tibok het pen a joine nili tum pun sekol pen mat alang li nili long nili dung wang mat si ko son sona ke suma pu pen te pam nang chethan nang char ju se chethan pen se alang li la sot ti malong le chuning ri dam derna punang than pen ma se alang li tum along chuning ri lo ni rap dun lo মানে ফেসবুক লংมันke thek long pen si Facebook long pen ke thek long pen se alang li tum long kaddo ga be alam the long pen ma si atengri alang li tum long dam nang kok le ke na tum non ma ke ibong an ke nang pidon lo Team Tiger atum aning mi sen pen akon ni lita ning ing sam e pen alang li tum nang ke rabdun ke anso se Karbi Anglong ke su ki un e Karbi atum phan ke rabdun banang phan ke rabdun ki du der atum phan ke rabdun ke la son dak tha ke rabdun ke kaddo ga vita chuning ridun hur pen alang li tum phan ati malong aphan ke pang tang dun phan chubor idun rep nang kaddo ga vita এনজিও কারণে বহুত বহুত ধন্যবাদ জানাইছো আমি দুখীয়া মানুহ একো দিবলৈ নাই কান্দিও মন যায় কিহৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনাইছে ইহঁতৰ কাৰণে টিম টাইগাৰক টেষ্ট দিয়াৰ কাৰণে টেষ্ট দিছে কেতিয়া দিছে টেষ্ট দিছিলে হয় নেকি মোৰ ল'ৰা প্ৰেম সোণাক হয় Angtong Musical Society pen kapado Karbi Anglong Idol Season 4 angdung kitika cepate long aprang sianong e banghini alunse piatumsi parisim ponlo.
Lu na pirthea long keng kam ka chejora ning ke hang owe kimia tuma phan kapanong pen kapadopon Karbi Anglong Idol season 4 lun kilun kachapate patowe pajot pontang lo. Nona phoi la so kachapatia long aprangsi anong e Alisha tipi lapen Anupama khati banghinia tumsi jepalong. Lapen halapu kechengsi runners up anong e Khusbu Rahman lapen Vidya Singhansi atumsi jepalong ponlo. Lapen adun thu second runners up anong e lake Promila top BP lapen Rosmi de atumsi parisimpon lo. Dipu town hola long patumi arnikang sam laso kachapate pajosi nong e kilong alunse polunse piatma phan MP Amor Singh Tisu MLA Vidya Singing Leng District Commissioner Nirola Phangchupi lapen Ari Sanghwa tumsi ason anong e ron pon lo. Lun kanang bong kapado nong e kapazur aronga jia long nong kajet hangklong alunse po lunse piatum ason alun parjusi lun aning ke dok arata phan aning parumpo. Second prize, I think your first runners up, Anong Iya Bangke, People's Republic. Thank you so much, sir. Congratulations. Thank you so much, Thank you. Only 15,000. Thank you. Tante Mama. Laso lun kilun kachipati singing competition laban ke season 4 lo lapen ke lason elitum rong rup kadok wesame asejume pik atum do talented atum do ta a platform ke long le pena joine elitum kachini ne atum do asi laso a society pen ka organize apot elitum theklong lo Samson Junior sitame di lata nang ceklang lo la pen rat kado vetum ta chini lo la si ketheka son ana bangke elitum kacepate ahong klamong wan nang po la pen cepate do nang po cepate dun pen si cepale nang po ho state level national level international level anta la so long bangke itum kado ve chera pet nai rat atum lapen ke rakchari atum lapeng nang litum media tuman sedame la bangso kacerap situ ke donai athe nang litum benga pangdak pon pede kachini bangda veda jemati di masih nang litum kado ave panda chuning rilo pre ni phaing koresi Karbi Anglong Idol season 4 ang dungi team at the grand finale cepate det pen pini nong ega pajira mai mate prize distribution ceremony niltum aramator dak pen me et me phun pen pachun pamilong lo la pen ke la soteng si Karbi Anglong rat atum tame nang chitudun lo niltum han alira lo nang pidun lo niltum ka chupha teng pen sir Dr. Turam Ronghang honorable Chief Executive Member Karbi Anglong Thomas Council alangli bangke sigjit asai do ko joine masinang chitong dun thekte lo te voi phit sitame itu maching hon MP sir Amor Singh Tisu sir lapen ke District Commissioner Madam Nirola Phangchupi Honorable MLA Vidya Singh Leng sir Honorable MLA Darsing Ronghang sir lapen ke Honorable MSc Penpiga Rengma sir atum tame dak nang chitong dun pen alira lo nang pidun lo asi ni tum ning rong pik ni tum han jakong horang nang pidun pen ni tum puthot next season mate season 5 kapaman pontuji phanil tum ansu se jakong chelong pon lo la pen ke kadok we rar pena ansu se ai hijmi long pupusi ning thelo finalist along bang su kele finalist ke kadok we pen bang sirket si bang sirket bang bong pen ke nal tum kadok we theklong lo ke hai pono bang ke Alisha tipi la pen ke Anupama khati la pen ke first runner up la bang ke amen ko pumente ho
तेने दल एक्साइटेड ong matsi amen bidahan se lapen ke khushbu shaida khushbu रहमान lapen ke second runner up bangke promila tok bp lapen ke roshni de alang litum si chipalong ponlo lapen ke ni litum finalist kadong vepanta kaprek ke ongle pajir thektes tamin litum certificate epak pak ke pajir lo alang tupan as a mark of encouragement Cash prize bang kan ane. pu president sar pen lapen jinang la bangke Cash prize bang. Lasi la pulo non ke hai bang phuke actually nil to aprang arona teng pulo te nil tum ke pangda ke bang thongwet first second third stame nil tum la finalist bang do masi encourage mi se platform pi pot masi nil tum non ke bang thokan to kolo first bhani second bhani la pen third bhani Kedam tang pre ni point ko ICR ni Dipu Birla long kedo Northern Afforestation Division asa hem kimi kilut pangcheng pontang lo. Sai hem kimi kilut ke pangcheng asaya long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang redeng pensi ingpu pon lo. Northern Afforestation Division asa hem kedam tang ningkan surihini ra cricket homaningkan pang tek tek ti atum me ke kai choka jok sai hem me chodet lo. Laso ajok kuti ke thom sosia tangka panong si laso sa hem kimi kim rang pon sa hem kimi ki kim ke rang patang pon si sa hem akimi kilut pangcheng pon Northern Afforestation Division asa hem kimi kilut ke pangcheng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dor Singh Rongkhang EM MAC lapen ingnam raikamasai kam asai khiatum Chetong dan Rendi. 2023-24 pensi SOP dia tangka pensi net pon lo ladak kedam tang hot hempre ka join ne pen da jaka sa movement ho da so Northern Afforestation na sai hem amasi me kai chawo masi nili matha se Karbi Anglong Autonomous Council 2023-24 SOP events in net pon lo kimia building Aprang ya some type of building on the Viva Kimia building ini officially si inauguration for nasi akapreka sayang deng kali laso in building inauguration sayang deng si binye bangke next meeting goji mines and mineral Karbi Anglong Autonomous Council a jurisdiction an on si mines and mineral mane hormudo ma laso puthak Guwahati pendabang Delhi pendabang laso tun tu benon itu si that conference long is a presentation pen check lo akapreka sayang deng dola dan nom ke parji pansin itu district lo nasi Karbi Anglong ke forest department ke asai hem bang ke duet lo nona asai hem ka cheklem kle tung bola nasi not bahania forest officer pen check lo ranger pen check lo action da and mom lo sida lang tu man ka cheklem nang ya sayang deng ko bola nasi lae putan kami ni check wa ke size kapicun dia pansi klem pon labang so hem ke sa hem ke estimate pan pen la pangum pet pen ke aprang ke 60 lakhs hai as a review meeting review revise estimate kuri lo las pen ke antong kele thune la bang ta tutela aprang 60 lakhs ka sobang pen ko da furniture pen chenglok la pen ke da kapre ko conference room la hai pen de pencenglok for ceiling pencenglok lagi ki at pondo lasi laso revise estimate bang ondong itu ni la bang kita Afforestation Division Hills Dipu amaso establishment ke 1979-80 halasot conservator office Haflong under si labang so Northern Afforestation Division Hills ke established apenang ke halang so hut conservator office ke Longnia district se cover kori encils pen Karbi Anglong nong ke dima saul hai pen Karbi Anglong till 1995 an lo apen 1995 hot asot MOU signing do MOU signing period on PC api conservator office ke palongi isi bangke Haflong do wet lo pen Karbi Anglong da conservator office long lo 1995 aningkan so 1995 that on api kene arrange mokha la Northern Afforestation Range and Southern Afforestation Range Northern Afforestation Division pen Southern Afforestation Division Haflong pen ditu hala sot ke 1995 kran ke area ta mixed overlapping
each other. Athi conservator nwer apo. Si aphi conservator 1995 belek separate lo aso phike la habang umpanai la penake makoiram aphang ke haplong andar SCDB under aphi 1995 ke dak Karbi Anglong under banglo NA division under la pen hati khali maibong mandar disa hapu aphang ke Karbi Anglong under 1995 aphi ke atum ha SCDB haplong chipon delo nasi dake so NA division ke district hini se cover kuri Karbi Anglong ben West Karbi Anglong sidak bangge range on two athe hala dima saulong itu range mo hada puang elomati di lasi dak there are 9 ranges under this division asi langi pu Karbi Anglong pasta apen West Karbi Anglong sarita tutel no nota apen main function lamang suat office ke plantation kuri pen nursery plantation da reserve forest kali bahira USA area along se Jumphel abandoned area la shifting cultivation ba rit ke hai khali DMC kuri nito asi nona bangke itu function ke lain lapen angke other activities netum tu langso kangtu seluni long dan tum eco tourism park tu dakan itu under any division under itu dak revenue collection bong in tourist plan lapen kita aku nitum tu tulang college garden so college garden ke nitum bangke tiket katiti lagi nitum student akan free entry alang tu mind refreshment akan alam tum leisure time ada bidampo ada mind refreshment fancy indirectly di tum teman keher or he messenger pan environment pan messenger pan create lo apa yang kita garden itu mesen dan simitan kurikulum